Imphal East District ke Andro Assembly Constituency ke manung channa leiba Yairipok Azar Golai Dagi Keithelmanbi Phaoba ki Lambi Asida mari leinaba authority na matam ga chunaba maong da shemjindriba Phaoba Lambi Asida heavy vehicle shing chatpada tha asigi ahumge numidang wairam pung 3 tagi Thingjillagani haina leikai gi meeyam na phongdorakli Laimanai Dagi Keithelmanbi Phaoba ki manung leiba club organization maira pai bilu Jilla Parishad amade gram panchayat sing na sarugyaduna ngasi Yairipok yambem nongpu ningthau Panthobi Laibung Community Hall da pangthokhiba miyam gi mifam amada warep asi lawkhibani apunba nupi khunai lamjing mairalup Yairipok ki president asem ibetombi leimana mayai tangmal lawtuna pangthokhiba miyam gi mifam aduda miyamna thengnariba khudong chadaba singge matangda kupna khanakhibaga loinana lambi asi matam sangna samjillaktabagi mayokta yaningtaba wafam kaya su phongdorakli mifam aduda tongan ba warep kaya lawkhibaga loinana Laimanai to Keithelmanbi Road Development Organization haina mingthonba loop ama semki amade miyoi 13 saba executive members singsu khanki mifam aduga mari leinana SH Tombi Sharma kauba miyoi amana hai lambi ase matam sangna semjindana leirakpadagi awaba mayok neringai cherakta haiva truck amade tipper na chengba achouba gari seng chatpana lambi ase gi fibam ka hena sokchinhale maram aduna miyamna kupna khanarabatungda hayeng numidang wairam pung 3 tagi lambi ase matam ga chunaba maongda black topping tawduna shemjindriba Phaoba achouba gari seng ase chatpada athing mathamle makatana numit mangani ge manungda lambi sembagi thabak hawdrabadi ahenba khongjang kaya changsilagani mari leinaba department aso lambi ase athubada semjinbiu haiki Andro Dagi Keithelmanbi tu lamnai tu Keithelmanbi road sa suki matik phatre phatabdur marum orga koi gi maira pai bi amadi club singsina akoi gi lambi se sembi na ba akoi gi committee ma semjai committee di lamnai tu Keithelmanbi road development organization mingtholi aduga ngasai gi masigi mingthombi da lambi se suki matik phatabanina akoi gi lambi phataba sida akoi heavy vehicle haibidi haibra adigi tata loaded tawtor chatpana maram oraga lambi se phataba suki matik henjali maram maduna laiba tang ahum jidagi akoi gi koila ji thadri phawa akoi happy vehicle jingje chinjinba chalhandaba haina akoi gi organization asina asidagi hongna ware lawje